zapomniane, byle dookoła piękna, kurwa niewykorzystane między nami. My jesteśmy menadżerami i kultury animatorami. Więcej niż studia, bo to nasza pasja, poziom animacji niech otwórz szeroko oczy i spójrz na świat. Nie bój się do przodu kroczyć mimo purpurowych barw. Nie jedynie jesteś w świecie zagubiony man i nie tylko tobie w życiu brakuje rozwiązań. Otwórz szeroko oczy, z nami animuj się. Sprawdź, czym jest animacja i kultury menedżer. Na nocy kultury wszyscy spotkamy się, więc bądź tam i ty przeżyjmy mile masę chwil. Uchwyć chwilę i zrób zdjęcie, chwila może trwać wiecznie. Podnieś poprzeczkę i potańcz troszeczkę w ręce klasz. Potępnij to 100% na projekty, imprez, teatr, film. Fotografia, taniec i projekty, imprez, teatr, film. Fotografia, taniec i rozpalamy ogień, byś płoną limity. Rozpalamy ogień, byś płoną limity. Płoną limity. Tak między nami, my jesteśmy menadżerami i kultury animatorami. Więcej niż studia, bo to nasza pasja, poziom animacji niech zamknij oczy i spójrz na świat. Nie bój się do przodu kroczyć mimo purpurowych barw. Nie jedyny jesteś w świecie zagubiony man i nie tylko tobie w życiu brakuje rozwiązań. Otwórz szeroko oczy, z nami animuj się. Sprawdź, czym jest animacja i kultury menedżer. Na nocy kultury wszyscy spotkamy się, więc bądź nami ty. Otwórz szeroko oczy i spójrz na świat. Nie bój się do przodu kroczyć mimo purpurowych barw. Nie jedyny jesteś w świecie zagubiony man i nie tylko tobie w życiu brakuje rozwiązań. Otwórz szeroko oczy, z nami animuj się. Znaczy jest animacja i kultury menedżer. Na nocy kultury wszyscy spotkamy się, więc bądź nami ty. Przeżyjmy mile masę chwil, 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 mile masę chwil. Słuchajcie, zróbcie jeszcze raz hałas! Mimo purpurowych barw, nie jedynie jesteś w świecie zagubiony man i nie tylko tobie w życiu brakuje rozwiązań. Otwórz szeroko oczy, z nami animuj się. Sprawdź, czym jest animacja i kultury menedżer. Na nocy kultury wszyscy spotkamy się, więc bądź nami ty. Tak między nami, my jesteśmy menadżerami i kultury animatorami. Więcej niż studia, bo to nasza pasja, poziom animacji niech wzrasta i